Ena dimoun isi ki dir konplint. Konplint. Non, ouais. Konplint sa. Se mwa ki... Ena dimoun pa pe kontan, se... Ena sa bann dimoun ki pe fer sa la. Sa bann dimoun ki pe fer sa la. Mo fer ou konpran, bann dimoun ki pe fer sa la. Zot inn bien fer sega zot, ar Ravann. Sa va aster, zot trend inn fini. Zot tou zenes ki pe pran aster, zot pa pe kapav get sa. Zot latet pe fer mal. Mo dir, we, nou kot nou la, misie. Personn pa pou kapav vinn deranz ou kot ou. Tann mwa bien kouma nou fer. Me pa nou, me nou kot nou kas enn poz, non. Non, ti ena enn ti kamarad li.